Assalamualaikum. Hai teman-teman, jumpa lagi di Syakata Channel. Hari ini kita mau buka mainan ini. Apa itu? Ini Lego. Lego rumah-rumahan. Ini untuk tulis. Papan tulis. Papan tulis. Mau mana dulu nih yang dibuka? Ini. Oke, berarti ini awasin dulu. Nah. Kita buka. Ini ada ini. Tapi ada dua. Wow, Ini apa? Wah, ada apa itu? stiker. Iya, ada bonusnya. Oh, ini enak tahu. Ini orang-orangannya. Putri salju. Wow, banyak banget. Si Putri saljunya ini Cici Teh tinggal di rumah yang kita bikin. Oke, Ayo. kita bikin yuk rumahnya. Caranya mana? Gak ada caranya ya. Cuma gini doang. Mana caranya bikinnya? Kakak buat. Nih jendelanya nih. Iya. Lucu ya teman-teman. Aku butuh warna pink. Ada warna apa sih? Blue sama orange. Kakak minjem ini. Ininya bisa dibuka. Iya. Ayo kita mulai. Kita bikin dulu ya. Oke, ini dia teman-teman. Kira-kira ya seperti yang ini aja ya istananya. Bentar. Nah, ini orang-orangannya. Orangnya mau tidur. Mau tidur. Ini kamarnya. Ini temannya. Ini harus digunting dulu kayaknya teman-teman. Soalnya nggak bisa teman-teman. Tapi nggak apa-apa deh. Apa? Ini gudang kecil. Udah belum? Gudang kecil. Udah belum? Udah. Oke, sekarang mau buka ini enggak? Mau. Ini dia. Wow. Ini Kita teh buka yuk. jahitannya. Ada ininya. Ada topeng tambah ininya. Iya, itu penghapus. Oke, ayo. Oke teman-teman, ini sekarang yang ini kita buka. Apa itu namanya? Papan tulis. Hati-hati dong. Hati-hati dong. Wow, itu punya kakak ya? Punya Naila sama Naida. Yang kalau Zalama itu. Ini dia teman-teman. Teman itu boneka. Ini kayak gini. Kayak gimana? Gini. Ininya tuh pinter kan? Buka. Nah, ini penghapusnya. Coba. Tuh kan, dia kehapus. Ih, jangan lo digituin. Nah, begini teman-teman. Ini ada pulpennya nih dicetakannya ya. Oke, sekarang kita belajar apa ya? Belajar baca. Yuk. Ya. Yuk. Pakai gambar ya. Gambar apa ya, Kak? Wow. Baca coba. Apel. Coba kalau ini. Awas salah. Nanti apa ini ya? Iya. Awas. Nanti ini apanya? Mangga. Pintar. Mangga. Kalau ini apa? Jelly. Cherry. Coba baca. Apel. Mangga. Jelly. Oke, sekarang kita belajar bentuk yuk. Nah, ini kita cap di sini. Cap yang ini. Iya. Terus kita cap yang ini. Iya. Itu apa? Love ya? Coba. Love-nya nggak terlalu kelihatan. Ini apa? Bentuk apa? Segitiga. Kalau ini? Lingkaran. Love. Coba yuk kita tulis yuk. Ya. Aku mau nulis. Segitiga. Aku mau. Bentar ya.
Coba tulis. Matanya Ayo. ada dua. Yang ini. Jangan terlalu kecil. Udah, bentar. Nggak bisa dihapus lah. Kalau mau ngapus, kehapus semua. Love. Oke, kita hapus yuk. Udah. Taruh pulpennya. Yuk. Sekarang kita bikin tulisan yuk. Nih, contohnya. Nanti mau buat kalimat aku. Itu I love. Nanti sini maunya. I love Muhammad. oke. Sekarang coba kita bikin poster. Nih, contohnya kita bikin yuk. Aku mau. Kita dulu bentar. Abis ini kamu. Ih, bikin apa? Bikin Ya, air minum. kayak gitu. Kayak gini. Rumahnya ada bisa tidur. Nah, coba baca. Buang sampah di tempat. Ya. Oke, sekarang Kalila mau. Aduh, duh. Tapi pengen yang kayak tadi. Yang kayak mana? Nah, ini belum rapis. Poster itu apa? Poster ya? Nah, ayo sekarang Kalila. Mau kayak kakak yang buang lah. Iya. Bintang. Bintang. Coba lihat lagi itu apa? Bintang. Bukan. Ini Segitiga. 3. Bintang mana yang bintang? Nggak ada bintang. Nanti kita bikin yuk bintang dari itu. Nggak bisa. Bisa. Abis ini kita mau belajar negara-negara. Ya rumahnya ada dalam. Salah. Ya nggak bisa lah. Ya nggak apa-apa. Aku agak gedein. Oke, udah jadi. Udah. Wah, bagus banget. Nanti nyala. Iya, sekarang hapus. Terus oke. Nah, tahu mau bikin apa? Iya, pinter. Jalan-jalan. Entar dulu jalan-jalan. Wih, lovenya bagus banget itu. Coba lihat belakangnya. Coba lihat belakangnya. Todo. Wow. Coba ini dari sini kayaknya tintanya. Pakai kok. Jalan-jalan. Nanti ya. Ini jalan dulu. Ya nanti. Oke, Zara dulu aja nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Oke, sekarang Zara. Ini? Ya. Iya. Jangan depatin ya. Lalu apa lagi? Wow, Jalan-jalan. rusuh, Gini nih. rusuh, Nanti kita lihat belakangnya. rusuh. Ayo. Gini. Ah. Kita nanti begini. Nih, ayo kita lihat. Ayo kita lihat. Dua, 3. Wow, ini yang bersih. Bentar. Pakai ini. Belajar nulis. Ayo tulis Zahra gitu. Gambar apa itu Zahra? Hilang. Iya. Udah nggak apa-apa deh. Iya. Awas. Awas, tak rusak.
Nggak bisa. Nah, udah dulu ya teman-teman. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ini Kala pengen bikin OOS kapas. Lagi ayo terus. Bentar Lala, bentar ya. Kita buat sesuatu.